Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Сӕххӕст громӕгты бӕллиц. Ацы хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ медперсонал рагӕй тыхстысты, тагъд ӕххуысы машинӕ сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Ныр президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй иуварс ӕрцыд уыдонӕн сӕ проблемӕ. Депутат Туаты Алан сын куыд баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй цадӕггай скъуыддзаг цӕудзысты ӕндӕр цардуагон фарстытӕ дӕр. Сӕ проблемӕтӕй иу ноджыдӕр скъуыддзаг ӕрцыд. Цхинвалы районы дӕрддзӕфдӕр хъӕутӕй сӕ иу, Громы хъӕуы амбулаторийӕн балӕвар кодтой тагъд ӕххуысы машинӕ. Президент Бибылты Анатолийы номӕй ацы хорз лӕвар громӕгтӕн цытджын ӕгъдауӕй радта нӕ республикӕйы автомобилон транспорты управленийы сӕргълӕууӕг Дудайты Альберт. Лӕвар кӕнӕм уӕ фыдӕлтӕ куыд фӕзуырбон кодта, Джиноды фӕрдылын се автотранспорт ӕркодтам ӕмӕ Зӕрдӕрухсӕй. Спасибо. Уӕрӕнчынды фӕдыл нӕнизмӕ дзӕбӕхӕй сзилӕд. Мӕ зӕрдӕрухс уӕд. Уӕхӕдӕг дӕр ма Спасибо. комбӕсты дӕр. Депутат Туаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты тагъд ӕххуысы автомашинӕ сын кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Хъаст дӕр кодтой, ныр цы хӕс сӕ бӕллиц ӕмӕ сты райгонд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕн ӕмӕ мӕн цы машинӕ тыххӕй къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонмӕ. Ам-иу мӕнӕн администрацийы хицӕуттӕ дӕр рамыстой Громон дӕр, Арцеу дӕр, Бихъарон дӕр. Сӕ стыр райгонд сты, постоянно дзырдтой афтӕ, адӕм мӕнӕ тӕхсынц, афтӕ тӕхсынц, мӕ бахатыр стӕм мах дӕр нӕ хицауадмӕ. Мӕнӕн сӕ къух фӕдаргъ кодтой, мӕ сын ӕз дӕр Хуыцау бирӕ тыхтӕ раттӕд мӕ, мӕн ахӕм хъӕутӕн сӕ бон ӕххуыс кӕнын суӕй, уым сӕ раттӕд Хуыцау. Гром, Бихъар ӕмӕ Арцеуы цӕрджытӕн ныр сӕ уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ацы хъӕуты цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай сты ацӕргӕ кары адӕм, кӕцытӕн сӕ бон нӕ уыди хъӕуы амбулаторимӕ къахӕй цӕуын, афтӕмӕй та сӕ дохтырты ӕххуыс арӕх бахъӕуы. Мӕнӕн дардӕй нӕм цыдис Цхинвалӕй, успеваддӕр-иу нӕ кодта, кӕм-иу бензин нӕ уыди, кӕм цы. Мӕ та мӕнӕ нӕхицӕн ис мӕ нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Тыхст рӕстӕджы Хуыцау тыхст ма кӕй фӕкӕнӕд, фӕлӕ афтӕ Арцеу дӕр, Бихъар дӕр. Ма стыр райгонд стӕм, кӕй ныссарӕзтой ацы хъуыддаг, уый. Тынг райгондӕй баззадыстӕм нӕ хицауадӕй, ахӕм нын скорый помощь кӕй радтой, уый тыххӕй. Ӕмӕ довольны стӕм. Дохтыр дӕр ныххорз ис, адӕм дӕр дзӕбӕх сты мӕ уыцы лӕггӕдтӕ, ацы адӕм дӕр цы бамбарой, хицауады рдыгӕй уыцы амонд цӕуӕд. Громы хъӕуы амбулаторийы сӕйраг дохтыр Быценты Маринӕ дӕр йӕ циндзинад не мбӕхсы. Ныр уымӕн йӕ бон суыдзӕн рынчынмӕ цыфӕнды афон дӕр хӕдзармӕ бацӕуын ӕмӕ йын ӕмбӕлон ӕххуыс бакӕнын. Мне даже не верится. Это очень долгожданная проблема наша. Вот сейчас я вижу, и мне не верится, даже плакать хочется, что такая нужда была в машине, а у нас не было долгое время. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Амондджын машинӕ нын цы фӕуа, номи вӕлӕ скорой помощи, машинӕ скорой помощи, мӕ дзы рынчынтӕ цы кӕнӕм, фӕлӕ фӕстӕмӕ сӕ здоровье цы ласӕм ацы машинӕйыл, ахӕм амондджын машинӕ нын фӕуӕд. Хъӕуы амбулаторийӕ ма ис ӕндӕр ӕскъуыддзаг кӕнинаг проблемӕтӕ дӕр. Уыдонимӕ базонгӕ депутат Туаты Алан ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы ӕскъуыддзаг ӕрцӕудзысты. Базарты Стелла Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. 2019 азы нывӕзтмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис 37 объекты, банысан кодта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард йӕ интервьюйы рӕстӕджы нӕ уацхӕссӕгӕн. Министр ма ӕрдзырдта инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ӕввахс дыууӕ цы социалон нысаниуӕджы объекттӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис, уыдон фӕдыл дӕр. 2010 ӕнудӕсӕм азты инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фӕлгӕтты цӕуы ӕмбӕлон куыст. Ивгъуыд азы нывӕзтмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдонӕн ӕххӕст ӕрцыд се мбис. Цалдӕр объекты арӕзтад та хаст ӕрцыд ацы азмӕ. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард банысан кодта, 2019 азы нывӕзтмӕ гӕсгӕ арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн 37 объекты. Объекты с 2018 года планово переходящие это благоустройство улиц поселка Ленигор, это улица Бесика Кудухова, улица Сталина и благоустройство улицы Площадь Свободы. Далее это благоустройство улиц Квайсы, которые мы будем выполнять. Ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Гаглойты Хазбийы раздӕры Тельманы уӕнг, Харебаты Исахъы, Гаглойты Рутены, Лермонтовы, Гафезы ӕмӕ ӕндӕр уӕнгтӕ. Ныридӕгӕн ам ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. В мая месяца организация «Дорэкспострой», которая является генеральным подрядчиком, уже приступает к производству благоустройства по двум из этих улиц. И в плановом режиме они в июне месяце уже практически будут выходить на все остальные улицы по благоустройству. Ныридӕгӕн фидар ӕрцыд 2021 дыккӕгӕм азты инвестицион программӕ ӕмӕ уый фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн 52 социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекты. Отаты Алена, Тедеты Роза, Остъаты Зауӕр, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцӕудзӕнис дунейы нырыккон аивады историйы. Курдиатджын музыкант, дирижер Санкт-Петербурджы Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валерийыл абон хӕст кӕны 66 азы. Дунейы зындгонддӕр дирижертӕй сӕ иуы фӕхонынц дунейы раззагонддӕр театртӕм, фӕлӕ маэстройӕ нӕ республикӕйы фыццаджыдӕр зонынц, куыд зын рӕстӕджы нӕ фарсмӕ чи балӕууыд, ахӕм адӕймагӕй. Историмӕ бацыд йӕ зындгонд концерт, кӕцы уагъд ӕрцыд Цхинвалы 2000 азы хӕсты рӕстӕджы. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ номдзыд ӕмзӕххонӕн, зӕгъӕм ын ӕнӕниздзинад амонд ӕмӕ сфӕлдыстадон куысты ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ. Зындгонд дирижер Гергиты Валерийӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли. Цытджын Валери Абысалы фырт зӕрдиаг арфӕ ӕмӕ дын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ зӕгъын ацы зӕрдылдаринаг боны. Хуссар Ирыстоны адӕмы ды дӕ ӕввахс ӕмӕ уарзон адӕймаг махӕн дӕ номимӕ баст сты хӕрзаудӕндзинад, Фыдыбӕстӕ ӕмӕ адӕммӕ уарзондзинад, ӕмбӕстагон ӕмӕ адӕймаджы хӕсыл ӕнувыд уӕвыны миниуджытӕ. Зынаргъ маэстро, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Гергиты Валерийӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты президенты арфӕйы фыстӕджытӕй. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕхсӕнадӕмон бонмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн уагъд цӕуы сочиненитӕ ӕмӕ нывты конкурс. Куыстытӕн аргъ кӕндзысты дӕсбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ конкурсы хайадисджытӕн сӕ архайды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕуӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Сывӕллӕтты хъахъхъӕнӕн ӕхсӕнадӕмон бон фыццӕгӕм июньмӕ президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнарайы хъӕппӕрисӕй уагъд цӕуы нывӕцӕнтӕ, ома сочинениты ӕмӕ нывты конкурс сывӕллӕттӕн сӕхи хайадистӕй. Нӕ кӕстӕртӕ 11-азон кӕуыл цӕуы, уыдонӕн сӕ бон у скӕной нывтӕ ахӕм темӕйыл «Мой защитник», зӕгъгӕ. Нывтӕ хъуамӕ уой кърандасӕй конд ӕмӕ хуызджын. 12 азы 16-аздзыдтӕ ныффысдзысты сочинени ахӕм темӕйыл «Я имею на это право». Куыстытӕ ист цӕудзысты куыд мыхуырӕй, афтӕ къухфыстӕй дӕр, ӕмӕ хъуамӕ уой иу сыф ӕмӕ рдӕг иуыл фылдӕр дыууӕ сыфы. Подробную информацию можно узнать на нашем сайте задеток.ру. Мы в положении о конкурсе, которое размещено на нашем сайте, указан, указан адрес электронной почты, куда можно направить сочинения. Рисунки надо приносить нам сюда, дети должны принести рисунки сюда в присутствии взрослого сопровождающего. Итоги будут подведены 1 июня, в День защиты детей. Детей будет награждать президент республики Анатолий Ильич Бибилов. Конкурс также проводится при его поддержке. Конкурсы ма фадат ис ныффыссын ахӕм адӕймаджы тыххӕй, кӕцы стыр ӕххуыс бакодта йӕ чысыл царды фӕндагыл сочиненийы авторӕн. Конкурсон куыстытимӕ хицӕн сыфыл ныффыссын хъӕуы конкурсанты ном, мыггаг ӕмӕ фыды ном, райгуырды бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм ахуыр кӕны, телефоны номыр ӕмӕ ныййарджытӕй иуы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Каковы критерии оценивания? Значит, мы будем оценивать наличие слоганов в сочинении, соответствие жанру, яркость и оригинальность подачи материала. Самостоятельность выводов тоже имеет, конечно, большое значение. Это будет очень интересно, весело и поучительно. Конкурсы хайадисджыты куыстытӕн аргъ кӕндзысты дӕсбаллон системӕмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты президенты арфӕйы фыстӕджытӕй ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Сӕ балцӕй баззадысты райгондӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон центр «Орленок»-ы уагъдцӕуӕг мадзалы хайад райстой нӕ республикӕйы цалдӕр ахуырдзауы ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ бӕстӕйы иууыл курдиатджындӕр сывӕллӕттӕ ӕрвыст цӕудзысты Уӕрӕсейы ахӕм центртӕм. Нӕ республикӕ цыппар ахуырдзауы ӕрыздӕхтысты ӕппӕтуӕрӕсеон центр «Орленок»-ӕй, цыран хайад райстой мадзал «Русский язык, язык образования, науки, искусства, бизнеса и высоких технологий», зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдисы сӕрдар Наталья Жуйкова куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын ӕмбӕлон ӕххуыс вӕййы, хицауады рдыгӕй ахӕм мадзӕлттӕм куы ацӕуынц, уӕд. Благодаря поддержке правительства республики в лице Эрика Георгиевича Пухаева и министра образования Южной Осетии Натальи Гасиевой у нас получился этот проект. Они нам профинансировали и помогли в этом. Но мы так стараемся, чтобы дети разные ехали каждый год, чтобы, ну, охватить как-то побольше количество детей. Поэтому в этом году у нас поехали другие представители. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрыздӕхтысты райгондӕй ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ. Уыдон ахӕм мадзӕлтты хайад кӕй исынц, уый сын у стыр ахъаз сӕ ахуыры хъуыддаджы. Каждый день у нас было по 3-4 тематических занятия, посвященных или орфоэпии, или проектной деятельности, или географии России. Помимо занятий у нас были многочисленные викторины и конкурсы, которые давали нам возможность выиграть дипломы и сертификаты, которые нам могут в будущем понадобиться. Кроме занятий с послами у нас были занятия в школе Орляцкой, хотя без домашнего задания у нас были полноценные уроки. И занятия нам всем очень понравились. Они включали в себя интерактивную составляющую, что делало их еще более интересным. Ӕппӕтуӕрӕсеон центр «Орленок»-мӕ ӕрвыст цӕуынц нӕ республикӕйы районты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр, кӕцытӕ ам бынаты активон хайад фӕисынц алыхуызон ахуыр-хъомыладон мадзӕлтты. Кокойты Иринӕ у Знауыры скъолайы ахуыргӕнинаг ӕмӕ райгондӕй баззад центр «Орленок»-ы йӕ хайадистӕй. Уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд сертификатӕй дӕр. А также мы подготовили творческий номер, где мы показали наш национальный танец и песни. Йӕ тӕлмӕнты тыххӕй радзырдта Тедеты Георгий дӕр уӕлдай тынгдӕр банысан кодта ног ӕмбӕлттӕ дзы кӕй ссардта, уый, кӕцытимӕ йын ис иумиаг интерестӕ ахуыры хъуыддаджы. Фыццаджы дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ахӕм центртӕ ӕххуыс кӕнынц сывӕллӕттӕн базонгӕ уой фӕсивӕдимӕ кӕстӕры ӕндӕр бӕстӕты, зӕгъӕм, Уырысы ӕмӕ СНГ-йы. Мах базонгӕ стӕм Арменияйы фӕсивӕдимӕ, Казахстан, Молдавия, Белоруссия. Мӕджы уыдис ахӕмтӕ, кӕдон загътой, мӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕрцӕуджысты ардӕм. Нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдисы сӕрдар Наталья Жуйкова загъта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ республикӕйы курдиатджын сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ активон хайад исынц ацы цӕдисы ауадзгӕ мадзӕлтты, ӕрвыст цӕудзысты Уӕрӕсейы ахӕм центртӕм. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.